Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb npaj noj peb caug lawm, hnub no yog 29 ces tag kis peb caug ces tag kis 20 toj yom. Ces hnub no peb puab ncuav ntej. Thaum ub mas peb Hmoob mas muab dauj tuav hauv dab no, tab sis nim no los rau lub teb chaws tam sim no ces peb kaub nab ces peb siv cav zom lawm, zom ncuav lawm. Daus tuab ntws tuab ntws li no. Qhov no ces ko ces pum tab tas zog li no los hauv. Lub luag kaub cub mov yog lub sab tom no. Mas siv lub cav no mas yuav tsum tau siv kam las coob npaum li qhov nej pom na. Qhov no ces zom tuab ntws tuab ntws tuab ntws tuab ntws tsuas pom nqus qhov no li no lawm. Zom ncuav no lom zem tshaj plaws thiab zom tau ntau tshaj plaws. Ua ncuav mas muaj tas tas. Cub mov tsis siav coj tuaj zom los ncuav yeej siav li. Nej nqa cov mov ua tag thuv tuaj zom los ib pliag yeej muag ib yam nkaus tab tsuas yog mus ci ntshe tsis tshua zoo ntsw pem thaj. Qab no mas puab tsis yeej li os. Nej tsis raug loom mwg tuaj uas, nej tsis raug loom mwg tuaj puab ne. Rau siab puab tas tas nplaum tes tas tas hauv no nej ntsia lawm. Cov tes los puab ncuav ces cuag no xwb ho qe yeej tsis tau pleev tes li. Me nyuam yaus muab nkaub qe noj noj thiab mas tsis laib nkaub qe los pleev tes li. Tag nrho ib lub kaub, lub kaub no ces kheej ncuav no. Ua yuav muab lub rooj hmab tav pem toj no. Zom tuab ntws, lub no tau hauj lwm tas zog lawm. Lub no mas tsis txog siav li ho. Cov txiv neej ces khwv tus yawm mov pem no lawm nej ntsia. Ho zom li no mas cov poj niam khwv qhov puab tas tas. Ib ob peb plaub tsib rau xya leej poj niam no twb puab tsis yeej lawm. Ho peb cov txiv neej mas khoom li khoom thaij duab mas nyob dawb. Nim no peb noj plaub caug lawm peb tsis xuas dab thiab dauj os. Yog nyob li uas yav tag los peb noj peb caug mas thiaj xuas dab thiab dauj lawm, ho nim no noj plaub caug xwb ces lawv xuas cav zom xwb. Lub me nyuam cav no zoo li no, yog leej twg, lub no siv fai xab phob. Yog tias leej twg ho tsis muaj ntoo tua dab, xab maim no tsis muaj ntoo loj tua laib dab ces mus yuav cav no xwb las. Cav no tsis kim, ib lub cav no yog plaub tsib lab xwb las. Kuv nyob tej teb thaij ces lawv ces nyob tej niag pawg tsuag no puab ncuav hauv xwb las. Nyob rau peb lub teb chaws no ces peb npaj puab ncuav, peb siv ncuav los noj peb caug ces thaum peb ho muab ncuav ua dab ua qhua tas lawm ces ua peb noj thiab las ces peb ces rau siab ntso puab ncuav li no xwb. Ib nta khub nyob hauv no, tab sis yog yuav zom tam sim no thiab na. Xe thab kov noj yuav noj hauv. Yus nyem yuav, nyem qhov qhuav qhuav na yus nyem yuav, xuas dab diav hais. Xuas dab diav no hais no. Txhob los koom paug. Ok. Muab nyem nyem, muab nyem nyem no. Txhob khoom li no. Tus twg ntswg yuav los mus so ntswg tso mam los puab lawm. Ib chim noj tej tsis qab ntsev lawm. Peb twb ntswg pem txaj xwb los ua cas peb tsis hnov qab zib kiag, peb hnov qab ntsev nkaus xwb xyov lawm. Tej tej ntswg los yog tsis muaj tes so ces so kiag pem kav npab xwb lauj. Nej puab nchuav mas puab nchuav xwb, pheej muab qe noj thiab yuav cas tau. Luag twb yog hau qe coj puab nchuav xwb ces kuj tseg puab nchuav xwb ko. Tev tau xwb twb muab nkaub noj tas, yuav laib nkaub coj pleev tes na. Tag nrho ib lub kaub lawm. Sim sij hawm ib lub kaub no sim sij hawm li uas kuv ces npaj. Tshuab tshuab. Tshuab tshuab. Tas nrho li no, lub kim kim no zoo no. Zoo li tus qau npua lawm tus no na. Xeb. Meb Thaub koj li nplooj, khiav khiav mus nqa koj li nplooj tuaj Meb Thaub. Maj puab ncuav tshaj plaws li cov no na. Ua cas ho zoo li ntawd? Ces thooj no yog muaj nplej ntshav es xub tuav lawm. Ces kuj noj lawm mas. Thooj no ces kaub puab. Es yus twb tsis ua nplej ntshav ces yus twb tau nplej ntshav xyaw yuav noj kiag mus. Thooj no ces yog noj peb caug kuv tuaj pov pob na thooj no. Muab ncuav pov pob los. Xab maim no ua laib mov ntau ntau lawm muab mov puab ua npauj pob pov tib si los. Li ntawd na nej saib na. Tus no twb npaj lub npauj pob loj loj no lawm. Muab mov puab. Yog, yog. Tos qe tso mas. Yog los. Qe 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 qe. Tes qe tes qe tes qe. Cas na, tes qe tes qe tes qe tes qe. Tes qe tes qe tes qe tes qe. Tshuav ib qho. Tab sis koj cov tuaj ces koj cov kiag xwb mas, cov no tuaj. Tas cov no ces tuaj kiag xwb mas. Npaj nkaub qe tuab ntws li no coj tuaj pleev rooj hmab thiaj tsis ib lawm. Lub no lub loj no yog. Lub no tseem me, lub no na. Lub no yog ncuav pog thiab ncuav yawg, lub no loj loj. Ncuav pog thiab ncuav yawg yog cov loj loj no na. Lawv ob no nej cov qe tas os. Ua, tsis yog, nej muab tas xwb sav. Muab cub tau nplaum zog lawm os. Cov no mas kuv thaij rau nej saib, cov no tseem ncuav nplaum no lawm lawv hais os. Cov no ncuav nplaum tiag tiag lawm. Pas tas muab do kom laj yog. Koj muaj tsu tshiab los? Es tseem tsu thiab ne, twb tsis tau siav ne, siav los? Kuv tsuas thaij me me no rau peb sawv daws tau saib xwb na, lwm niaj lwm xyoo los yog lwm zaus kuv mam li uas thaij dua qhov tshiab rau peb saib na. Qhov no yog zom ncuav xwb tsis tau yog tuav ncuav na.